¿Pero qué pasó ayer aquí por la noche, eh? Nadie daba crédito al ver los desperfectos al día siguiente. A las 2 menos 20 cayó una tormenta, no veas. No paró, después de esa otra y otra tercera, hasta las 3:20. Y cayó, bueno, aquí por lo menos 70, 80 litros. Fueron unas horas muy tensas y complicadas para los vecinos. Todos estábamos inquietos. Yo estaba en la cama y no paraba de oír estos vientos y esos truenos y venga relámpagos. Yo no lo había visto casi nunca aquí, en el tiempo que yo llevo en el pueblo. Lo más afectado, el teatro.